Acara ini disponsori oleh Pamirsa layon ide Pandita Empu kairing saking Jabagria Eka Buana, Banjar Bukti, desa yang api Bangli, nuju Genah Pelebon, Tegal Suci, antuk doh 500 meter. Upacara bumi sudah puniki taler kairing angklung, sani kemargiang nepet galah roras tengai. Ngawi gunayang sarana padmo mewah lembu petak kategen oleh kerama saking makudang-kudang baga. Pamekasipun kerama banyak adat bukti, layon ide Pandita Empu sampun rauh ring genah pengesengan, sawatara galah tengah satu tengai. Selami maurip ide kauningin pinih sederhana, wijaksana terdahat kasinggihang oleh umat. Kepala desa yang api Wayan Edi Kurniawan saneng rauhin upacara punika ngaturang manah sungkawa majeng keluarga ageng ide Pandita Empu Sidi Pradnya Girinata. Baik ketandane taler ngaptiang mangda wenten saking keluarga saneng lanturang ayahan ide. Mangda ring galah pungkuran wenten pengelantur bangsa sane nadosang ide tuladan saking sarin-sarinin tekayon ide Pandita Empu Sidi Pradnya Girinata taler nelebin ajahan agama mewah spiritual. Kades yang api taler ngelimbakang majeng kerama indik napi sane sampun kalugrahang saking ide lianan punika ide Empu Paramonata Yoga saking griya penida jungut glungkung ngaptiang mangdane makasami pengeruhan ide sane kawadar ngelintangin makudang-kudang sarin-sarin pemargi spiritual presida membasang pengelantur bangsa mangdane ngayah majeng umat sekadi dharma wacana ilmu keagamaan sane sida kelanturang oleh angga keluarga. Pasti ke tanggal 20 Agustus ngamargiang yadnya pengiriman pelebon pemuput atau puncak yadnya dumugi ya yadnya sane kemargiang atau okan-okan ide hari-hari ide nemuang lablek arya ide side nungel ring sang yang widiwasa amor ring asintia nika pengapi sarang sami kaping ajang titiang pinake raina muah okan-okan ide sami Ri sampun ngesang layon mewah ngereke lanturang antuk ngalaksanayan upacara ngirim sani kepuput oleh ide Empu istri sinuwun siangan ide Empu griya marga sengkala ide Empu griya gede penida ide Empu griya antungkung mewah ide Empu griya karangsulung Bangli. Sang sulinggih ngeras titi mangdane ring pemargi upacara pelebon ide Pandita Empu Prasida mulihang kerahajangan tur kerahayuan tur genah pinih luweh. Sekadi kauningin ide Pandita Empu Sidi Pradnya Girinata lebar namuning rahina sukra tanggal 21 Juli galah sanilintang. Duk dados walaka ide mapesengan jero ketut sumantara utawi jero mangku sumadi sane wantah pinaka silih tunggil jero mangku ring merajang kemulan ring bukti sane ngayahin umat ring pemargi upacara pancayannya. Karya peniki malah jebas pasti ke pacangan tukang ring segara tukang ring segara pacang lancur ring tanggal 26 Agustus pacang margiang yadnya Atma Udana. Nah sedurung yadnya Atma Udana pasti ke wentan pemargi penegtag karya ngunggah sunari raris nur daun bingin pika ngelantur ngajung kajang sepisan patang margiang pemura daksinan ngadagang betaro lingga sepisan ngadagang puspa lingan betara. Saking anggening keluarga jero mangku made putra latarayang tios muput upacara pancayannya ide Pandita Empu taler ngayah ring pemargi upacara bebayuhan saha pawiwahan ngangganing keluarga nunas gang ngerendah sinampura punika taler angga keluarga ngaptiang mangdane umat sedharma sida ngerasti tiang ide mangda sida molehan genah sane becik anutin ayah-ayahan ide selami nyeneng. Hendra Bali TV.